Hisa minimumloon na Aruba tin su repercusionnan. Pesey ta un decision hopi delicado ora bo tome. Bo ta tene cuenta cu e persona cu ta haya minimumloon, pero bo tin cu tene cuenta tambe cu e doño trabou, pasobra no ta cu bo placa bo ta trahando, ta cu placa di sector comercial bo ta trahando. Y pa esey mester ta cauteloso. Pero den e rapport aki nan di Sociaal Zekerheidsstelsel tin algun sugerencianan poni con gradualmente bo ta aumenta bo minimumloon, bo pensioen, bo bijstand pa bo yega na e nivel di bestaansminimum. E fondo, e placa nos no tin awor aki. Ta won poco poco nos ta saliendo di e abismo financiero cu Covid a crea pa nos. Nos ta topi swak para prome di Covid debi na e mal maneho di gobierno anterior, pero awor aki nan poco poco cu e surplusnan di e aña aki poco poco bo por bay yega na aumenta esaki un poco mas. Tambe haci, sorry, no ta parlamentario Gon, mi disculpa, ta parlamentario Misha Raymond ta haci e dos preguntanan aki y e di tres pregunta ta y si nos ta di acuerdo, si ta di opinion cu iglesianan tambe mester contribui cu impuesto. E ta asina ki nan cu iglesianan ta worde considera como algemeen, algemeen nut beogende instellingen. Algemeen nut beogende instellingen ta instancianan cu ta traha no pa ganashi, pero pa un interes general. Bou di e mesun bepaling aki bo tin cierto exoneracionnan, vrijstelling di belasting, ora bo ta un algemeen nut beogende instelling. Bou di e mesun bepaling aki bo ta haya tambe organisacionnan, por ehempel, di deporte y cosnan asina. Ke men, pa nos saca iglesia afo, no haci un estudio ainda di esey, lo nos tin cu bay wak full e areglo di algemeen nut beogende instellingen. Mi no ta kere cu esey awor aki nan tin e prioridad.